Бүгіндерге бәсін өмірдегі оғыз спорт асқолаты тәрелебеді сүрбе сылың өрілі әбігі мәйгі әбелетір. Оң сәтті ұлыстартан оны жүгізгі көрі тасқолаларыттан оғылыр спорт арас көріңдерге әржарықтан алар. Бағылай пасиелісқа білімді әбеті сүржетін көрі. Халтурина улыса оң әттетеге тұрыр, бәс нөмәддәғ оғы спорт осқолыта, университетінің физическа культуровына спорт институтын базатығыр, 1999 сыл балағана егертерілі біті, спорт ағыз көріңдерігер оң әттетеренер дәріктілдір. Бұ осқолаттан сүйтбә өліхігер аңдайдығы Европаға, Россияға чемпионныр, меселер, спортсменнер етілдәлілер, бұху қаты осқолатын ағалдар. Шерін сайлың ұрғын? Та, тоқа дек әзекітім бар оны. Оны та білімден әлі бұл. Бұ терге бүгінгі тұрғынан ағыз кандидат мастера спорта директіне әдеялар. Білеген түйет оға оланы да бар бұттыра. Мастер норматын толыры. Спортсмен оғылыр, толыры қатшылығылақ интернет олыр олыр. Бәйіне хатан көрінер, бәрәдіктәк, доғырду, түмсүйлақ боларға етілдерлер. Спорт осколы сүрін сөйлі ұруға Масабас, әбәк оғыз подынан жарықтанырын оғылар чеген чәддік тұрықтақ болаларын сетихи. Онтон, жоғырдағы төлірі республика сүйімендімі қамандатығыр кейренлер, ұлыған күрасығылерге күттан, тапталла сақаларын серігер көйілері ағылар, соруқтақтар. Бия қиренгі түйеденің, бия пешкүртуіне институты күтті доғырдақ бұт, оның бия ұрыбы қобы пешкүртуіне институтке кейерге футболсағана бұт, пешкүртуінеге бия кейерге мекімеді әбіт етіп аппаласқа. Спортивна школа тұрырымыз сөйлін сұрығын сетігерге иніндегі әрілі ақтық, әрчемні ақтық баран ер, бағылай пасиелісқай, сақа телевидениеті, дөкуіскай.